Kimniń ármanındaǵı jay usı bolatın bolsa, márhamat, layk basın, kommentariya jazsın, buyırsın deń. Qanday taza hawalı, keńshilik, shawqımsız, zor jerler ǵo. Kattaqar kanalı boyı. Usınday baǵı bar, taza hawası bar. Ey, kóship kelgim kelip ketti. Úlken úy bar, úlken jaqsı úy bar. Ájayıp úy bar. Kópshilikke unaytuǵını anıq. Bunıń úyge kirip kelemiz, usılay baslanadı. Minekey, bir mashın turıw ornı, mashın turıw ornınan biz usınday bir xoldı kóremiz hám de úydiń eń tiykarǵı bólimi, bes xanalı úy degenimiz, bólmeler kombinaciyası usınday bolıp turıptı. Oń qolda usınday bir jataqxana boladı hám de bul tárepinde jáne bir jataqxana. Úy tórinde, álbette, ne boladı? Miymanxana boladı. Úlken boladı, biyik boladı. Jaqsı, unadı. Ázizben qatıradı, saylap-saylap jaqsı zatlar tawıp keletin bolǵan. Ázizge bir laykler bolsın usı jerde. 570 million, qaytamız, kelisemiz deydi. Bul úshinshi jataqxanası. Boldı, alıw kerek mına úydi. 91 kodı menen 390 64 46 nomerine baylanısıw arqalı siz usı bir dım jaqsı úydi ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Saz úy, doslarǵa jiberiw kerek úy, maǵan unaǵan úy, áne usı úy boladı. 5 sotıklı úy eken, minekey, júzimleri bar, sırtqı qoymaxana, sırtqı hájetxana, tazalıq buwınları, hámme-hámme zatları bar eken. Kópke barmaydı al, oylanıp, netip otırmań, srazu barıń, basıń, sóylesiń, ata da bir ájayıp insan eken, sóyleskennen-aq bilip edim. Kóriw kerek, remontlaytın jerlerin remontlap, tezirek toydı, tantananı baslay beresizler. Bizden uzaqlaspań, sizge jaqsıların usınamız. Keyingi postlarda kóriskenshe saw-salamat bolıńız.